Travers la lecture des textes kabyè. Ɛsɔ nɛ tɛtʋ. Ɛsɔ nɛ tɛtʋ paɖʋ ŋgbɛyɛ nɛ pahayɩɣ ɖama. Kɩyakʋ nakʋyʋ pehiɣ yalaa naanza, pɛtɛyɩ ɖama naalɛ naalɛ. Ɛsɔ wonaa lɛ, ɛkpaɣ ɛ-ñɩna nɛ ɛɖʋ ɖoyuu tɛɛ. Kalɩmasɩ kɔɔ sɩlɩyɩ naalɛ. Yasɩ kalɩmɔʋ nɛ ɖoyuu. Tɛtʋ woni tɩ-yalaa lɛ, tɩwɩsɩ nɛ tɩtɔɔ. Kɩyakʋ nakʋyʋ yɔ tɛtʋ kʋyaa nɛ tɩkpa Ɛsɔ cɔlɔ yɔ, tɩnaɣ ɛyaa naalɛ, halʋ nɛ abalʋ. Tɛtʋ pɔzʋʋ Ɛsɔ se: "Taŋ ŋli le ɛyaa pɛnɛ pɔ-yɔɔ? Yalʋ wena ɖɩtayaa yɔ ana aɖʋna? Ŋhaɣ-m kʋɖʋm nɛ mowoni mansɩ mɔn-cɔlɔ? Aayɩ, wolo nɛ pʋɖʋwa lɛ, mɔnkɔɔ maha-ŋ nɔɔyʋ." Pɩtɛma nɛ tɛtʋ ɖɛɛ tɩpɩsɩ. Ɛyaa mba palʋlaa lɛ, tɛtʋ wolo Ɛsɔ ha-ɩ abalʋ nɛ halʋ. Kɩyakʋ nakʋyʋ lɛ, pa-taa lɩlɩsɩ. Tɛtʋ hɔkɩ-ɩ nime nɛ tɩkpaɣ tɩkpanɩ Ɛsɔ cɔlɔ. Ɛsɔ heyi-i se ɛkpaɣ ewona ɛtɔɔ ɛzɩ ɛɛkɩwɩzʋʋ yala yɔ. Tɛtʋ pɩsɩnɩ tɩ-yɔɔ nɛ tɩtɔɔ. Mbʋ yebina nɛ lɛɛlɛɛyɔ ɛyʋ ɛsɩba yɔ, pebiŋ-i nɛ pʋcɔ ɛɛkpa Ɛsɔ cɔlɔ ɛsɔdaa. Mayʋ Bassa Mao Kalɩyʋ Acatu Hodabalo. À présent, nous allons reprendre le texte pour mieux comprendre. Ɛsɔ nɛ tɛtʋ. Dieu et la terre. Ɛsɔ nɛ tɛtʋ paɖʋ ŋgbɛyɛ nɛ pahayɩɣ ɖama. Dieu et la terre avaient collaboré l'entraide et ils se cultivaient. Kɩyakʋ nakʋyʋ pehiɣ yala naanza. Un jour, ils ont trouvé quatre œufs. Pɛtɛyɩ ɖama naalɛ naalɛ. Ils se sont partagés deux deux. Naalɛ, c'est deux. Naanza, c'est quatre. Voilà. Pɛtɛyɩ ɖama naalɛ naalɛ. Ils se sont partagés deux deux. Ɛsɔ wonaa lɛ, quand Dieu a amené ɛkpaɣ ɛ-ñɩna nɛ ɛɖʋ ɖoyuu tɛɛ, il a pris pour lui et mettre sous la poule. Il a couvé ses deux œufs sous la poule. Kalɩmasɩ kɔɔ sɩlɩyɩ naalɛ. Deux poussins sont sortis. Yasɩ kalɩmɔʋ nɛ ɖoyuu. C'était le coq et la poule. Kalɩmɔʋ, c'est le coq. Ɖoyuu, c'est la poule. Vous voyez un peu? Voilà. Tɛtʋ woni tɩ-yalaa lɛ, tɩwɩsɩ nɛ tɩtɔɔ. Quand la terre a amené ses deux œufs, il a grillé ça et il a mangé. Ou elle a mangé. Kɩyakʋ nakʋyʋ yɔ, un jour, kɩyakʋ nakʋyʋ yɔ, kɩyakʋ nakʋyʋ un jour. Kɩyakʋ nakʋyʋ yɔ, tɛtʋ kʋyaa nɛ tɩkpa Ɛsɔ cɔlɔ lɛ, la terre a quitté aller chez Dieu. Tɩnaɣ ɛyaa naalɛ et elle voit deux personnes, halʋ nɛ abalʋ. Un homme et une femme ou une femme et un homme. Halʋ, c'est une femme. Abalʋ, c'est un homme. Tɛtʋ pɔzʋ Ɛsɔ se, tɛtʋ demande à Dieu que, Taŋ, ŋli le ɛyaa banɛ pɔ-yɔɔ? Que, mon ami, tu as trouvé où les gens là? Yalʋ wena ɖɩtɛyaa yɔ, ana ɖʋna? Les œufs qu'on a partagés, c'est ça qui a donné. Yala, les œufs. C'est bon? Ŋhaɣ-m kʋɖʋm nɛ mowoni mansɩ mɔn-cɔlɔ. Tu ne vas pas me donner un, je vais aller garder auprès de moi. Ayi, non. Wolo nɛ pʋɖʋwa lɛ, ŋŋkɔɔ maha-ŋ nɔɔyʋ. Va, lorsque ça va produire encore, tu vas venir, je vais te donner quelqu'un. Pɩtɛma nɛ tɛtʋ ɖɛɛ tɩpɩsɩ. Et la terre est retournée. Ɛyaa mba palʋlaa lɛ, lorsque les hommes là ou les personnes là ont produit, tɛtʋ wolo nɛ Ɛsɔ ha-ɩ abalʋ nɛ halʋ. La terre est allée, on l'a donné un homme et une femme. Vous voyez, abalʋ, c'est un homme, halʋ, une femme. Kɩyakʋ nakʋyʋ lɛ, un jour, pa-taa lɛlɩsɩ. Quelqu'un d'entre eux est mort. Tɛtʋ hɔkɩ La terre l'a attaché les cordes. Et elle a pris amené chez Dieu. Dieu l'a dit. De prendre aller manger comme il avait grillé les œufs. La terre a ramené et a mangé. C'est ça qui a fait que maintenant, si l'homme est mort, c'est l'homme. Si l'homme est mort, on va l'enterrer avant que il va monter au ciel chez Dieu. Esoda au ciel. C'est bon? Avant que avant que il va monter chez Dieu, Esoda au ciel. Esoda c'est au ciel. Mayo. Bassa Mao. Écrivain Bassa Mao. À présent, nous allons comprendre le test à travers quelques questions. La première question, est-ce qu'on était Dieu et la terre, lorsqu'ils ont collaboré l'entraide pour ce travail-là, qu'est-ce qu'ils ont trouvé? Oui, ta réponse. Oui, tu doutes? Faut dire ce qu'ils ont trouvé pour se partager deux, deux, deux. Ah, ah. Ils ont trouvé les yala. Yala. Le texte nous dit que yala nanza. Ah, donc, yala. Dieu et la terre, lorsqu'ils ont collaboré l'entraide, ils ont trouvé les œufs. La deuxième question. Ponale palaye ezma. Ponale palaye ezma. Lorsqu'ils ont amené les œufs là, ils ont fait ça comment? Ponale palaye ezma. Ils ont trouvé. Et lorsqu'ils sont rentrés, ils ont fait ça comment? Oui, ta réponse. Ponale palaye ezma. Oui, la réponse dit quoi? Ponale peterama. Maintenant, la troisième question, pour que la deuxième question puisse être bien claire pour vous. La troisième question dit ceci. Tête là-bas, enyena ezma. Voilà. Lorsqu'ils se sont partagés, la terre a fait comment ses œufs? Tête là-bas, enyena ezma. Oui. La réponse déjà. Tête là-bas, enyena ezma. Tête wose enyena. La réponse. Tête wose enyena. Le texte nous dit que tête wone enyena ne ewose. Tête wose enyena. Ou bien tête wose eyala. C'est bon? Maintenant, la dernière question. Esoyo et Dieu. Esoyo. Esoyo et Dieu. Voilà. Et Dieu. Dieu a fait comment ses œufs? Et Dieu. Esodo enyena toyude. Esodo enyena toyude. Dieu a mis ses œufs, ou bien Dieu a couvé ses œufs sous une poule. Dieu a couvé ses œufs sous une poule. Vous voyez? Voilà. À présent, nous allons reprendre le test d'une manière brève et nous allons avancer. Esono teto. Esono teto barungba ne bahayo rama. Kiya kuna kui bihu yala nanza pete rama nale nale. Ɛsɔ wonaa lɛ, ɛkpaɣ ɛ-ñɩna nɛ ɛɖʋ ɖoyuu tɛɛ. Kalɩmasɩ kɔɔ sɩlɩɩ naalɛ. Yazɩ kalɩmɔʋ nɛ ɖoyuu. Tɛtʋ woni tɩ-ñɩna lɛ, tɩwɩsɩ nɛ tɩtɔɔ. Kɩyakʋ nakʋyʋ yɔ, tɛtʋ kʋyaa nɛ tɩkpa Ɛsɔ cɔlɔ lɛ, tɩnaɣ ɛyaa naalɛ, halʋ nɛ abalʋ. Tɛtʋ pɔzʋʋ Ɛsɔ se: Taŋ ŋle le ɛyaa panɛ pɔ-yɔɔ? Yalʋ wena ɖɩtayaa yɔ, anɩ ɖʋna? Ŋhaɣ-m kʋɖʋm nɛ mowoni mansɩ mɔn-cɔlɔ. Aayɩ, wolo nɛ paɖʋwa lɛ, ŋŋkɔɔ maha-ŋ nɔɔyʋ. Pɩtɛma tɛtʋ ɖɛɛ nɛ tɩpɩsɩ. Ɛyaa mba palʋlaa lɛ, tɛtʋ wolo Ɛsɔ ha-ɩ abalʋ nɛ halʋ. Kɩyakʋ nakʋyʋ lɛ, pa-taa lɛlʋ sɩ. Tɛtʋ hɔkɩ-ɩ nime nɛ tɩkpaɣ tɩkpanɩ Ɛsɔ cɔlɔ. Ɛsɔ heyi-i se ɛkpaɣ ewoni ɛtɔɔ ɛzɩ ɛkɩwɩzʋʋ yala yɔ. Tɛtʋ pɩsɩnɩ tɩ-yɔɔ nɛ tɩtɔɔ. Mbʋ yebina nɛ lɛɛlɛɛyɔ, ɛyʋ sɩba yɔ, pipiŋ-i nɛ pʋcɔ ɛɛkpa Ɛsɔ cɔlɔ ɛsɔdaa. Mayʋ, Bassa Mao. Merci beaucoup.